If you got a reason to praise him, you sing. Lord, I lift your name on high. Lord, we lift your name. Oh, yes, we do. Lord, I lift your name on high. Woo! Are you ready to worship Jesus tonight? I said, are you ready to worship Jesus tonight? You sing. Lord, I lift the name on high. Yeah. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad to be my life. I'm so glad you came to save us. Lord, I lift the name on high. Yeah. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad to be my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift the name on high. All right, all the ladies, all the sisters, you sing. Lord, I lift the name on high. Come on, all the sisters in the house. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you made my life. I'm so glad you made my life. All right, men of God, it's your turn. Yeah. Lord, I lift the name on high. Come on, all the fellas, you sing. I love to sing your praises. I'm so glad you made my life. So glad you made my life. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift the name on high. Everybody put those hands together. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift the name. Lord, I lift the name on Lord, I lift your name on high. Mai tatu tala le nei tai awa. O le fia ia Iova e sili atu I mea o le olanga le nei. Amen. The joy in the Lord is greater than the joy of this world. O le oli ma le fia I le tua. E sili atua e mea o le larolangi nei tatu te I nei. Hallelujah. A tonu e whawhiwhiina tatu I mea tatu te maua. Maua so o fau. E o le matrai fia I o fau lewa e maua. Me moni ai te fia ai. Pe a whatawina se opu fau. E matrai fia lawa ai. Ia po se stuenga mea, po se wati, po se mai, po se suti o alama mea e whatawina. E matrai fia lawa tātou iai. Amen. Ai o le nafika fia. E le tu mau. Hallelujah. Amen. O le fia le nā e le tu mau. Wa nā se teimi pū lawa. It's not last longer. It's only a short time. E na e se po se teimi fōu po se teimi mua e te mauai. Ia na fia le a fio se suti I o lo o so oa I le nā teimi. Ai le umi lawa. Ai uma fōi lo fia ia. Hallelujah. E whapenale wenga o le samani I le nei tai au. O le fia I le tua. I le angale le mai ma le rofa mai o le tua wana whasaloto ai a te tatou. Wa sili e tu lama lea. I so se mea na te whasaloto ina pe na te whakiwheina o tatou tangata I le o lama le nei. O lo tatou golai. Hallelujah. So la o le whaora ta e sili atu I lol poloma.
Amen. Celebration or joy or fear better than sorrow or slay. E sili atu le sao toma I loro tato nofu polo. Amen. E sili atu koe tato fear I loro tato whana loa. Ia e sili atu koe tato tamao aiwa I loro tato matitiba. Wala ia stanga te fi mativa ile ase si ola mai na mativa e ola o mata to e mana na o mata to I tamao aiwa. Amen. Lolo wina la ko ringa mai o le tu le ma le tu fale le o le tu la le o le fale le e le ia pese se ki fai me ai ma fi awai e fi o mata to I le tu le a fai la o le tu le fi I le tu o lo winga I tama tato fatu tu na I me lo langa nei awa silia tu fi le tu I lo mea na lo langi nei na stay la mo mata mo fi mai ya mai fatu sa tala tu pa ia pe ya no dia fuma mai ia to le atu mo to mo atu e fa penala le winga le nei tai au pe ona tatu yai o le fina ngalo na le tu lo fi mai le tu ina ia na maualo soifua ma maualo tatu ola ona o lana na le tua I tu le lei te tau na tatu ola e sili atu na I lo tu le Hallelujah. Amen. Ile batau ko tatu faitawina a alona fai ko spolo fa pea alona faitawina awa o saula tali o tangata sa ili pa faola ilena le loa. Hallelujah. Saula tali o tangata sa ili faola ilena le loa na tatu loa o le faola ma le loa o tu e no le tatu te mafu fa ele le tai au o le faola o le tu manuia a le loa o le tu malaya. Amen. A fai la o le o tele la o le loa o le tu le o le negative le o lo mana mia le tua Yesu Keriso le ia mai le faola e a mai le sai o le tu le ina ia mau e tatu le fia pero tatu ia le tala le tai au le. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ia, te mantua tu se romo ta pe tolu fa prosku tolu lo ta tolu na fi taupa. Wa sala ta ta mo le o le bi ina mai le tua. Ai sea. Wa sala ta ta mo le o le bi ina mai le tua. Sasina positive way ma na negative way. Wa sala ta ta le la ta to ye le tu fa le tu matima, le tu poloma, le tu fanonoa, le tu toilala. Pamai o le o aita tau le bi inga, o le bi inga la, o le tu le leile na, o le bi inga la, le tu mata mo fie na o le tua. O le tatu tala noa i le nei tai au, ai whaafonga mai fōsi tatu a tu nung Samoa. O lo sau ai le atali o le tangata sa ili ma whaola i le o le loa. A fai o le tu le loa o lo tato iai o le vinga tonu leo le fi mai Isu ina ia na whaola mai tatou ma ave le tu le leo le tu mata mo fia le tua le tu manuia le la mai le matua o le fia iai o e sili atu I mea o le o langa le nei. Hallelujah. O le fia iai o e sili atu mea o le o langa le nei tatou te ola o le tala masani pe o le tatou faitawina I le nei tai au o le tala fe mai I le fai mua le tau skuiva fe mai lona faitawina wo atu ia I Eriko wo ui ane iai wo atu o ia I Eriko wo ui ane iai. Hallelujah. Fe mai wa atu le malanga Yesu o no o lone I Eriko ui ia lone iai wasia siatu Yesu I Eriko. Amen. Hallelujah. O le nuu leo Yeriko, o le nuu whaataf naina foi, o le nuu leo Yeriko, o le nuu ua whanoina. O le nuu sa iai le whetu,
Tato lo foi te taimi lena na fatamilo ai o sua male no Israel ia Jericho. Ia ona soloia lo leo pa. Hallelujah. Jericho defeated by Joshua and his people. And after that Joshua cursed Jericho. Ona fetu ulola ele e Joshua o Jericho. Ile tele la tau sanga saola mai e tangata o Jericho. O lai na fetu. Lai ele fa panonga man fa malai ina. O le no leo Jericho. Hallelujah. Amen. Ai fa taina fio mai Yesu. Ai was yes ai o wa pe Yesu le no Jericho. Hallelujah. Amen. Ya. A faila le no Jericho se no wa fa noina ia po se no lo ia se malai o no le tu na fai ai. O lo no se no malai. Hallelujah. Amen. E ela ni tala lo ia na tato tailo ai. O le no le Jericho se no lo ia se fasalanga po lo ia se malai. Ile luka sepulu ia alfa imaton sepulu lo ia futala na o le tas tangata na rifo mai Jericho mai Jerusalema i Jericho mo mau o ia tangata whamea walato to e seina o ofu ma fasi ia tia walato wo wa tukua ia wa tani oti. Amen. O le tangata lea whamai o le tangata Jericho wa fasi tangata Jericho le nuna Jericho na siasi ia Yesu la na malama kamai wa ui ane ia Yesu ile nuu leo Jericho. Hallelujah. O te whaftai lao ile tua e tingala po leani whaingatā leani ni puapo ngama ni maftianga leani whasalama le afusia na sala i o tatu ola awa ni ngalo e a whea lava e Yesu ia na malanga lo so i fua mo tatu ola. Amen. Lala lena pio mai ia Yesu whamai na sao ia o na malanga le ia riku wa whea ia ile nuu leo Jericho. Amen. Jesus entered to Jericho, go through to Jericho. Was siasi o ia mahalu Jericho. Ona lea e ia ile mea laifi na ngalo ele tua. E ui lama ina tele o tato whainata, ma le tele o tato kuponga, ia maanga sala e mawhaina. Olo a whaatia ele tato wholonga i tele o mea. Ai a whea lama lo soifua, ai a whea lama o tato tangata mo tato o lama. Ia se singa po le filmai Yesu. Hallelujah. Ya, il foi upla na mo whamai. Wo o atu ia Jericho. Wo iane iai. Oh, hallelujah. Amen. Wo o e Jericho mo iane iai. Ya o nule Jericho na tau o nule iai fasalanga on na fitu e Yesu mo tangata. Mai awa nei toe ati ai. Mai ai se toe ia malaya tangata na toe ati e Jericho. Palonga la tala mai na. Ne ele si vai no toe ati pale ia. O toe amata toe ati pale. Ai la wati mo tule pa foi tu lo ele si ali ole o ati nga pale ole. Se veia le pa nei male vele ta te ati nei dena fetu de malo fulu Yesu mala na. Pemelo te tai ka te pale o sila ka ka pe no ma ka ko me ka ko ni ke ia ko u me ta ko pe fa fa me le no me ta to ai sha ona ole nu o lo fa salaina ona o fetu o lo ye fetu ai na sa Yesu e fia sia Yesu le me lo ye fetu hallelujah la se me lo ye lo so fu la se sala la ni maftianga lo ye lo so fu e asiasi atu Yesu ia te oe. Hallelujah. Amen. E asiasi mai Yesu ia tato. Wa tato sema tato wasa. E asiasi mai fa metala tus pa ia walo fa mai le tua. O sila mai le tua le lolangi. Na ia lo fa mai le mai lo na lo to tas isa. Se ia asiasi mai Yesu ia tato fa ia ta. Se ia asiasi mai Yesu i taimi o tato mafuti ai so se mafutiama. Pe o tato ia. Hallelujah. Amen. Mamãe foi o pueblo. Pauta foi o le tangata o i moa ia sakai. O ia o le telona sini. O le maua foi o ia. O le maua foi o ia. Hallelujah. Amen. E la tu la isu. O la i ente malo o ia sakai.
te pan o ia le na te pule te malole ile ofisa folo fai o me la foa ia o lo winga ile tangata fata wasa kai o tangata maulunga o tangata fo i maua tangata manuia pamana la isa kai o tono no le o ia rik wa fa lo la sa kai o le Yesu le sia si mai tangata ngo ia Yesu haleluya il fayo pula tono fai mai wa fia mai mo ia Yesu pe fa pe fe o ia ai le no fai ona o le motu o tangata wa o le tangata sa o ia wa manatu i folola e sakai o le alo e mata ia Yesu oh haleluya mane e tele fo ni tangata maulo e fai na tafo tangata maulo na la tu oe e fo le o ia Yesu pe o le falta ai fa tai ile nei tangata mau mea ai na alo ia fia mata ia Yesu amen haleluya pa mai tangata sa ai na alo e fia mata ia Yesu glory hallelujah amen o langa le tatu tine o se o langa e fa penale no nau tatu tangata ele fe au le tai ole nei po le nei asa fa mai sili atu le fia ile tua i lo mele o langa nei a faila o te malole sa kai o se tangata manuia o no winga o se tangata fia tele na mea pe tatu te lon tala ile talango o sa kai e tele na mea na maua ia tatu le lopo lala wala na maua le tele na manuia o nitanga sa fia ia haleluya ai sa tamau ai le se me pole ai e tele mea na te maua pa mai foi ulea ua fia mai mo ia Yesu be fa pe fe o ia fia mai mo o ia Yesu be fa pe fe o ia e fa pe nase la mona tau na tatu moa haleluya e sili atu lama le fia le tua lo mele o langa ne le ne tangata mo lo po le ala telo na mena mo ana nai loa e te tau na lu si pa ai le tangata i mo Yesu be fa pe I mai be fa pe fe foi o amen hallelujah praise the Lord hallelujah ta sile vai na tau te ni tala ya sakai wa fia mai mo Yesu al farmela o le moto tangata amen e loa fa pe nai si la ngona ya te tato e tele ne tato fia fai se me mo le tu o tele ne tato fia o atu I se me no fina ngalo ia le tu a pawana le me le tupu pambai ono le motu tangata e fai na tāna tato whātino nisi me tato te whaia e tato te loa e manui ai tato I le tua o se whala au foi le tua lo soifua ma lo tato wola e a pawana le me whai tāi ono le mawhai tangata ona o tangata wa whai tangata ma politia o se me whai o tato tilo tuai I le fina ngalo le tua sao lo tangata mawolea o sakaio whamai wa fia mai moia Yesu a ole mawhai ia ona ole motu o tangata e fia eni taimi ua whetala I le tua ia te oe e fia eni taimi ua whai loe le tua ia te oe se meo lai e fina ngalo ai le tua I lo soifu hallelujah a ole whainga tāla mauna tato tilo I tangata o tulu ko sa mo lo fa fo me lita ya fa fio na bala me tu ya to ai te ma e te matamuli e te fefe foi ona o lo ma ai I tangata hallelujah amen hallelujah mo fa ga taina e mo le fa o tanga le tua mo fa ga taina e mo le fa sa to ma Yesu mo fa ga taina e mo le fia ya Yesu ona o lo ma ai tangata ma wala tu sakai fia mai moa Yesu e pawana le mea o le motu tangata hallelujah amen o fia e taimi o lotu po se mea lo loto o te fia whaia mo Yesu pawana le lame e te maai tangata e ke akua
Nani kamahao na unoihana kahonua mena hoku kawila kahekili Oh Lord my God, when I in awesome wonder I consider the worlds thy great hands have made. I see your stars, and Lord, I hear the rolling